Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, mija salde an·ching knangachim Prime Minister Narendra Modi maikai US-ona re·angeming an·chingni India-ona investment-rangko bang·e ra·bana man·a gita dake US-ni dal·a dal·a aro important influencer-rangming golpoeming India-o invest ka·china gita dake aganachim aro Elon Musk-de unonin saksa ong·a, bia Tesla-ko gong·raken India-o manufacture ka·gnok, India-o invest ka·gnok ineba an·ching knangna man·aha. Aro mija salonin da·batai mingsa topic namen viral aro namen trending ong·enga, news-rango chapa ka·batenga, uan ong·enga Artemis Accords minggipa. Aro Prime Minister Narendra Modi side by choice ka·manaha, interest ong·a, chinga India Artemis Accords-o join ka·gen inerangba aganaha. Aro da·odaba Prime Minister Narendra Modi US-on dongkuenga jokona aro haita sign ka·e donbaniba chance gnang. Namen possibility bang·a. Ian an·chingni India-na namen aro dal·a major development ineming aganatgen. Mainanoba nibo, an·chingni India International Space Station-ode maming link-an dongja. International Space Station-onade re·angarangba dongja. Astronaut-rangko watatarangba dongkujaenga, unagre International Space Station-ko tarianiode an·chingni India-de maming bakan dongja. Indiba da·o US-ming corporation ka·eming da·o an·chingni India-ni astronaut-rangba International Space Station-ona re·angna gita dake man·gnok. Da·o ia Artemis minggipa kattara maia aro Apollo mission-ni through US-ara jajongona mandeko watatchenga inede an·ching ia Apollo mission-kode ma·sia. Indiba ia Apollo minggipa kattara banoni re·baa aro mai dake ong·baa, uni history-koba da·o an·ching on·tisa name dake tale nianggen. But una skang, na·song anga da·batai question mingsa sing·atenga. Da·alni question-de namen easy ong·aigen ineming anga chanchia aro na·song sakantian answer on·atna man·aigen ineming anga chanchia. Namen question-an ong·enga, da·o ia option nikenggiparangoni badia mande space-ona re·angchenga? Chongmodan, space-ona re·angchenggipa mandeara sawa ineba aganna man·gen. Da·ode iano na·song option-ba nikenga. Option A ma, B ma, C ma, ma D ma? Alan Shepard ma, Neil Armstrong ma, Yuri Gagarin ma, ma Vladimir Komarov ma? Okay, let's see. Na·songoni baita sakrang ia question-ni answer-ko aganna man·a. Anga da·alde ia video-ni ka·mao comment sawa sawa right answer-ko agana, urangko anga nitelgen aro heart-ba on·atna anga jotton ka·gen. Aro na·song answer-ko man·jaoba da·jajreng, anga video-ni bon·angachibara answer-ko on·atelaigen. Okay, so all right. Da·o Artemis aro Apollo ia kattani gimin niata ong·ode indakpile ning·tugipa question, indakpile rakgipa kattasade. Ma·sichakna man·jawakon ine chanchinabe, bilongen simple. Greek mythology-oniko inspire ong·eming USA-ni space agency-rang NASA-rangara biming donasan ong·aia. Greece-ko da·o niata ong·ode da·ode altogether Christian country-sajok Greece. Indiba skangni chasongode ia Greece-oba mitekosa manigipa sangsarek Hindurangsa bang·achim. Bolko mande sol·e manigiparang, mite mande dakgiparangko manigiparangsa bang·achim. Aro ia Artemis minggipade iade uan ia Greek-rangni manigipa miteanchim. Indiba biara me·chikchim, rani, mite rani ong·achim. Aro ia Artemis-ra Greek-rangni Zeus minggipa god-ni demechik ong·achim. Anga chanchia da·ode na·song ma·siaha ia Artemis-ni meaning-ko aro ia Artemis minggipa kattara banoni re·baa iani chu·gimik meaning-rangko. Aro da·onisan ong·ja, US agent somoioba dal·a dal·a NASA-rangni ong·eming program taria ong·ode, aim-rang ka·a ong·ode, skang skangonin Greek-ni mythologies-rangoniko inspire ong·rongeming indake bisongni mission-rangni bimingrangko done kam ka·ronga. For example, da·o Apollo-kon niatbo. Apollo mission-ko USA 1961-oni a·bachengateming 1972-ona a·bachengataha. 61-oni a·bachengeming 1972-osa matchotatachim. US-ni Apollo program-ara jajongona mandeko watatani program ong·a. Aro ia Apollo program-o USA bang·a mission-rangkon, total ge 14 mission-rangko tariaha. Apollo 1 mission-oni a·bachengeming 4, 8, 9, 10, 11, 17-rangona kingking bisong mission tarieming jajongona mandeko watatna gita dake try ka·a. Bang·arangan fail ong·aha, urangoni ge·sa Apollo 11 minggipa mission mangmangsan pass ong·aha, successful ong·aha. Jajongona re·angeming jajongni surface-o mande Neil Armstrong aro Buzz Aldrin jajongona re·angchengeming jajongo US-ni flag-ko songe donbachenggipa mandeba bisongan ong·a. Da·ode ia Apollo mission-ni ba Apollo program-ni ia Apollo minggipa kattaba iaba Greek mythology-ni Greek-rangni mite mande dake manigipa god-sa ong·a. Mite dake manigipa mandesa ong·a. Ian Zeus-ni depantean ong·a ia Apollo-ba. Artemis aro Apollo bisongara darang gipin ong·ja, adasa ba abisasa ong·a, twin, julua atchigiparangsa ong·a. To USA Apollo-ni bimingode already program dakmaneming jajongona mande watataha jokona. Da·ode uni a·selo da·o second version ineming aganatna man·gen. Da·o Nogipani bimingo ba Artemisni bimingo da·o ia chamo biming doneming da·obatai jajongona mande watatna planning ka·enga. Jajongona da·obatai USA mande watateming jajongon base tarina ba colony tarina gita dake planning ka·enga. Jajongo colony tarina man·gen, man·jagen, ukode an·ching ja·mansa ma·siainajok, indiba USA 2025-onade colony tarina man·jaoba at least 2025-onade mandekode, human being-kode watatna man·na nanggen ineming planning ka·enga. Aro ua planning ka·gipa mission-ni bimingan, ua program-ni bimingan ong·gen, mai ong·gen? Uan ong·gen Artemis Accords. Artemis Accords program-ni through-sa ja·mano mission-ni bimingko doneming ja·mano US jajongona da·obatai manderangko watattaigen. Aro da·o dipatnade ia Artemis Accords-o ge·19 country-rang join ong·manaha. Iano bang·a country-rang, Canada-ba donga, UK-ba donga, una gita dingtang dingtang bang·a. List-koba na·songna anga mesokatenga, side-o na·song country-ni list-rangkoba niangaibo. Da·o India join ka·ahaode ge·10 country-rang gapgnok. India-ko Artemis Accords-o join ka·china US-ni ge·etanide ba invite ka·anide India ia Artemis Accords-o join ka·ahaode namen boost ka·aniko man·gen. But an·chingni India-naba namen lap ong·gen, an·chingni astronauts-rangba on·tisa advance ong·bana gita dake man·gen, mainanoba indakpile experience ong·gimin astronauts USA-ni ba NASA-ni astronauts-rangmingan kam ka·na man·a ong·ode, you know, on·tisarangde experience-de baridapaigen. Da·ode uni a·selo ua advantage-ko an·chingba man·gen. Una agre USA bang·a India-ni ia ISRO-rangnaba namen support ka·gen inerangba aganaha. But da·o ia Artemis-ko China aro Russia-ni perception-ni gita niata ong·ode Russia aro China-de bebe ra·jaenga US-o da·onamangba. Bisongni aganani gitade USA da·ode tikan gipin country-rangming bakrime corporation ka·grikeming jajongona re·angna gita dake planning-rangko ka·engaha. Indiba jen somoio jajongona sokanggnok, base-rang tari man·gnok, colony-rang tari man·gnok, unode USA-ra ua gipin country-rangkode reject ka·ataniba chance donga. Ong·jaode gipin country-rangkode atta patta dake ra·jawaha, kobor batra ra·jawaha. Bia an·tangsa, an·tangode mainanoba US-ode indakpile advance ong·gipa technology-rang donga. Da·ode uni a·selo US-ni plan manchade uan colony solony tarina gita dake ong·ja. Jajongona re·angeming, jajongo ge·sa source donga, ge·sa important bostuko man·enga, helium-3 minggipako. Da·ode ia helium-3-ko a·aona ra·baeming energy-rangko produce ka·eming palna man·a gita dake, billions, billions tangkarangko kamaina man·a gita dake, mangmangsan da·o gipin country-rangko iano use ka·na am·enga inerang China aro Russia-de US-o bebe ra·jaenga aro uni a·selon da·o dipatnaba ia ge·gni country-rangde, ge·gnisan ong·ja, bang·a country-rangan join ka·kujaenga, indiba US-ni invite ka·genchimoba ia ge·gni country-rangde Artemis-o join ka·jaenga. Aro ia program-ko US-ni a·bachengatna planning ka·e dongani a·selon Russia-de ia International Space Station-koba watahachim, pull out ka·e katahachim, chong·motan uni ja·mano da·obatai join ong·pilaha, napangpilaha, indiba temporary-nasan nape dongenga, 2028-onasan Russia-de ia International Space Station-ode donggnok, uni ja·mande haita ong·kate, pura ong·kate katsrangnaba chance dongaha. China mingsa Russia-de da·ode gital International Space Station-ko melie tarina ineming program-rang ka·enga, planning-rang tarienga. But da·o India-ni case-ko niata ong·ode, da·o mangmangnade India-de side choose ka·manaha, US mingan kam ka·gen. Artemis-on join ong·eming kam ka·gen inen, China, Russia jechiba napangchina indiba India Artemis mingan kam ka·gen inen side choose ka·manaha da·o dipatnade aro India da·o side choose ka·aha, ja·manchide chance ka·na man·jawaha indakeba ong·ja, proper binding ka·gipa agreement ong·ja ia Artemis Accords-de. In case maiba a·sel ong·erang India ia Artemis Accords-oni pull out ka·e katna skenchimode unoba man·aigen. Agreement sign ka·manjok, jegitaba da·ode US-ni astronaut-rangming, NASA-rangming kam ka·na nangtelainok indake ong·ja. Jen somoio India sken unon ong·kate katnaba man·aigen. Aro gong·raken India aro USA-ni astronauts-rang, NASA aro ISRO-rang, 2024-rangonin International Space Station-rangona re·ange corporation ka·grikeming kam ka·anirangkoba an·ching nikanggnok. Watatengahana, India-oni astronauts-ko watatengaha International Space Station-rangona ine inarangnikoba an·ching bang·en knagnok. Aro da·o dipatnade an·chingni India join ong·kujaenga. Jen somoio join ka·gen, unosa aro bate proper information-rang sokbagen aro maiba dal·a aro nama updates-rang sokbagenchimode anga dedicated video da·obate ge·sa na·songna tariataigen. But jeba ong·bo ripengrang, da·ode an·ching question-ni answer-ko ma·siangainajok, uneming question-in ong·engachim space-ona re·angchenggipa mandera sawa ine ong·ode option C. Yuri Gagarin is the right answer, ripengrang. And yes, ripengrang, 100K subscriber is coming soon, not far away. Please do subscribe and show your support. Na·songni support-ko mesokbo, gong·raken 100K gapatgalbo mo. Da·o angni video tarimitingode, da·o 100-rang nangkuenga, but I hope da·ode 96, 97-rang haita nangkuengnaba donga, but 90-rangona kingkingba haita sokangengnaba gnangjok. But jeba ong·bo ripengrang, da·alde ianon bidai ra·enajok. Tata, bye bye, and may God bless you all.